You can use it, Alex, if you want. Oh, I'll save it. I won't save it. Sorry, scoop. Sorry, scoop. Move, Kaza! To him, to him! Torres, to him! Neka here, neka here! There you go. Neka here, BJ, neka here. Get up, Puna, man on, man on, Puna! Watching, watching. BJ, just talk, BJ. Ka pai, Braddock. Go, Kazra, get to him. Kazra, to him. Stop hard, holding that phone. Get to him. Forward, ka pai. If we're going to go, I'm going to expect them to team at least one trainer. You know, I'm not going to take, I'm not going to take players that don't want it or can't make it. I'm not asking you. I'm taking Well, the thing is, for me, I don't want to play in the